Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. O manay po alunjir ing deng thong ke price jet KYF deng kimo apamalong sabina tiron pi ahin pen kang pupo. Lun penta munit aphan ning parong thek lapen ning pangsam ithe. Sonsi pini prenipai ingkoi raketom ningkan surihinira ingkoi raketom ar ningkan sam apor deng kimo apam chet KYF along o manay pu alunjir kang pupon atum sabina tiron pi joint secretary ten singlong pi. Bang so alun kilun pon abang pi Najima rong chechupi ate otpen kitok abang kolom sing inti lapen lason alun kapanong pipon lake joint secretary asopo karlitang chari rong pi aphansi panong pipon ha sining angsong mesen pen kedo dunlong pe mechi aphan pusi pachinipo lapen api inu Jameson ko Asian Master Game Korea aderalong hini medal mate hini angdeng silver medal ke one take mate India adet lapen Karbi anglong apha nong me ke one pipon apota puluni channel zone ahin pen archopo news text report Karbi Anglong News Channel Karbi Hawar listening sorong aja ini labanso manan tu alun ini lah so alun apa ini itu ningduk ini kiduk laten laso dicari rompi apa ini tuh labang so pini ning hidup matela so itu marenam along sini yang tong sitami alang lipahan padutun peningan lapen alang haladak sini yang tong sitami pini alang lipahan itu ngacikimbo alang li laso cikimbo alun ibonai pi laso alun mani alang pini ya so nanti lang dumpeng ini tuh nggak solum pini di kupo alangi pini alung kilo na bangke alang najima no chompi kata alung kita bangke alang kolong sinti kata ladak la pansi ini tuh pini so alung ing kupo HDP moiso killing along inut ariso bite accident pen ajok apran kedam nang. Dilai police station ke parlo dilai sari hajan kedam atowar HDP sarmen killing arong angden malom towe ajo porphai nar kep malom ihum abai registration number AS09G4095 kachingkoi ajok katewar abang adim along amat apran kedam. Lapen kachit hap abang ki thikereng kachidan angbong si dulo. Kithilot ariso amen Mongol sing timung rong plim plam sarthe timung asor arta ningkan kresir kepusi pangthek bon longlo lapen arisang ho amen lake longchi kiling rong plim plam sarthe tiso asor dilai high school alongsi ingdeng serkep charlie bom pusi pachini pon thulong asar pura ren sing timung pen kachini ponlong lake kithilot Mongol sing timung asomar angbong pen adagwam abanglo lapen Jari Teron English High School manja alongsi kedamtang aningkan kep asat lang tokdunlo. Japra langso jutang aklamalong kapele dunchi pusi hem kethantekang. Bonta pinila puson arni langno nang tanglok pen niliso abangke apran achethe avidedlo puta ningduk pen nang pachini bidon thu. Hapu dilai police atumta adung an pele dunsi kithitang abang arpum humsi Dipu Medical College along an postmortem aphan ponlo.
Accident adima bang rong adak pinak lapen maduta ke thekdun long abang kawidet ajok kopi koson pen lone ka accident non amat ke pachini pon thek thelang puta nang pachini duntu. News Text Report Karbi Anglong News Channel. Tum lasi jo ini ladak rong men tung dah. Sarmen killing rong area long lo si Dilai PSR area si non bike pen accident masih la dang masih nilisupu lo lang make amen mohor sing timung pu masih dak adima masih achithia weg de lo pana ata doila nang lesupu ata bang ningkan fresh kep parchi lo sa nali rong bang ke nili rong bang ke rong plam sathi timung rong nilisupu lo nilisupu adagwam su lo lu Charlie ke indeng kep ansi Charlie lo trick final ta pidun lo hai ki Charlie ke ho jari teron manja jari teron English high school along si Charlie non la aju bike pen kunalo ke dam iji puge lage alang bang ke hem pen ki pu pona teng ke japrajan along festival program lang dunji poja lo ason si ke dam la invet ma ke puge bang hini pu ki dam ke inu de bang ke aputong wang la si hola bang ke hospital dak dilai dispensary an pon lo masih dak un elo di pu chi ponoi pusi lang phan di pu pon elo bon ari sahum ba na sone ari sanghuta rong plen pam sor ya rong sigala rong isi hola bang ke sarputi sorong amen ke hala bang amen sini abang nilika an sini di kami killing hem usu bon la Pini all dua bargri APHL se amai phu Mondor Singh Ingtipen pherang ke amai kangni. Sonsi Pini lakha inkoira trok dua bargri constituency all APHL se amai phu Mondor Singh Ingtipen KSA lapen song trok Risim kangtang ki ot asong atuma phan lamvoi kipi. Bangso alam voi ki pinang kok lake athe kiram tang ing han phole along long le alam apot kursing timung abang KSA atuma phan boycott dang chi pukipu alam ajoy ne apotsi non pu non benta ing sam un edetlo la so apotsi KSA atum ke nilitum aphan dianang cho hangwek nang ji pusi nang kipu nilitum dia cho hangji Sita aprangsi nanglitum KSA aphan nangkang ton nang kapinrem lapen CM aphan pakla pu nang kipu atuma phan ame phi akumlin hei me kai detha lapen chesong detha nanglitum chesong det plo pulo tangte anke nilitum APHLC atum dianang ka cho hangchi aphan wang popusi Mondor Singh Ingtipen ningche pon lasi la esonson alam ke chipu aret nang nilo pangsam nang mapulo Ako jongsi chepang sam nang ne pulote kaita pherangki atuma phan phapen ihin lam chepang jar aretsi kimima la si choklo la esonson alam ke ington po la pen ington nang popusi all dua bargri amai phu Mondor Singh Ingtipen ningche po Lapen halapu song trok risim kangtang ke ot asong atum abang nilitum APHL silapen KSA angbong nang ketchi jogdun abang ke manghu haklo pusi Mondor Singh Ingtipen ningje pon Ate alang tumpenta nilitum aphansi chokche pusi nang kipudun Sita nanglitum song trok risim kangtang ke ot asong atum MOS kachetok pon long ahut kopipi asonsi Sorkar atum nang kapichun pilo Lapen sitkep mesen pu nang litum kipu non kopi PC nang kapitun pilo. Lasi halahai atuma phanke nang litum thangta chuwi thekte. La nilitum APHLC atuma phansi nang thurdun pakpu abangke chokchi. Karbi hijansi chi unchot bang akhai aphanke thangta chuwi thekte. Lapen sorkar aphanta thangta chupu thekte pusi ningje pon. Tangte alang litum pen kaningje pon alam thele angton pen arjuponik sinang. Dua bargori pen Edwardson Crow report Karbi Anglong News Channel. तो काडोम पिनिनी तुम लाख 26 नोंग दुआर बगरी एपीएससी होई पेन इसिलम क्लारिफिकेशन तुम रो जे नेले तुम फान जे कोन ने चिंकी चिंवा एड फिसे तो में दिया छांग नंगे पोसिला कैसे तुम तो पोयालो पोसी नेले तुम के देमान नंगे बंग के लालो के देमान जी के
KSA ตุ้มมาแปลงซีดรมุมินพันมีพี่มีเกยนั่งแล้วเป็นเกสเกนบังเกนูบินเจตรีตุ้มพันมีลูอมุติมีเกยนั่งแล้วลาเป็นเกตุลิรามลงหางพันตะมีเกยนั่งแล้วลาเป็นเกบิดาสิงเล่งพันตะนนบังเกมีพี่มีเกยนั่งพออมุติอาเทมาปีปุลปุเตตุลิรามลงหางตะเกสีพันเกงต้นเดโลนิลิตุมPresiden jai Qatar pansita me aman patang krolo tibur ki teng pe nama microphone ki thi la hai bang ke ni tum ke apang man ta do joy sitam me la tum nona bang ke se tum sitam me ye lokle posin ni tum bang sitam me lam the boy nang kok lo la pen ke chip son ban ta tuliram rong hang bang ke in chek lo la pinanga na hemari prilab ni pon ta ke ther ke hab do lo sitam ya so tam me ke se tum do tum joy la pen sang son tron man ta kang ton kang thi sitam me la ta do joy lo la siapa yang si bangke tuliram pan mi pi mi ke jana lang alang limuti la pen ke mumin pan la pen nubin chetri pan la pen bidasing leng pan la tum pan mi ke allo la pen ke hagrama pan sitam mi ke na la athema hagrama ta kinang ni ye do na banglo cm pan si ingcham pu banglo la pagol pu banglo sitam mi ala ta thang ta chubi ke kedelo la soposi ke se tum pan nili tum ki pu bangke la lo nali tum la hai king nang tum claim elo bote ni tum ta dia na chang yi pan pini pinap ta ke wang no pena ko dia ta chang elo kursing gal sonong we ma si chok che delo ni ni chok che lo delo po dia chang ed pise ako ni tum a president pan ke ako murti ako me ke thudet po bang ke la bang ke isi chok che athema ni tum sar jai ka thar ke thang nang chupudun de alam husse akono banga moti ke itu nali tumala kursing ban se ke ipute lage bele alam lo sitame ka lile lasina tum kibur ang akam se ke claim lo apo nasine tum sitame ning kang samse do pen laso te nang thodon tak nang ne ke akas kom tum tang ho komentu tu pen ne akese president secretary tum ham mana din ke claim tum nang thodon pa laso te le nang le tum thor pak pute apraman ta thor pak pute pini tuliram rong hang sitame lan kar biang long pan corruption claim ke ji polo ba claim ni ji polo sitame na tu tong sedda na se ke se to bank ke apang se bank ke na to me thang duty chi claim tha an no te ne tum ta mani po la se la so la mi si bank ke pangjar wer nang ne lo chi pangjar wer ne lo yong se nang li tum yong se la so la mi ye lok le lang pute ning kan kang tem press mit pilot na la se ke me thang ma ji trak me melo la son son lam ke la se pa jut nang ma po se ne tum Duar bogri episasi mate or kar benglong is west di mau so episasi penta na so alam bang ke chuning rilo sulang do kar bituman phan tame na so alam ke pa clip je phan ke bang putin tame aning hang bang dolo manang chiram nang chitotun holo na son tak saksi non ke bang jilang da sami lai som son lam bang eng ton nak pose nilo tum episasi pen lanak media hoi pen pachini lo athima kechok che kelele pute chi phodam o pute lake alam bang klang ongong ko na se so lam bang ke lan an le check nang pute ni tum bang ke pachini lo nyong si kali le pute chi putu bom lang pute lake chi putu bom na lake sitamil tum chi chini nai na da ke aminang ke hoidun kerasing petrona dun ke tuliram na chi yok don chok bang ke la bang lang li hing no piglo alam et ke jude nai polo kursing pen ke se tumala na pen ke inghana phule po alam pen se la so alam bang ke nang ke klan arong nang ke wa sitame la da bang ke alam thina pathe o bang ke tuliram press meet ke do join ni lo alang li la press meeting ni pen ke se tum phan lang li aning e pathe pen alang chi chak don klok nang si song don ji po lang li la so bang ke chak che da nai po lo la se ke chok che ke political tum bang se non ali nang ke ando lai lo ni tum ke se phan puji bang ke la sinang li tum se tame jong se KSA anso se ke claim ponji nang le tum non ke charli e uwe mi tum phan ke messenger tuar ke than ponji pote la ilon son alam bang ke nang le tum ta ting ni bumo pen alam tala ni paklip na posi ne tum duar bogri pise si mate kar banglo is west pen tame pachini dak lo pini an bang ke kado Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak mi